Ai mentire. Ai mentire. Ai mentire. Ai mentire. Hugrekki. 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 Foreldrar. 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 Nagli. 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 Annað. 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 Taka. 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 Nemandi. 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 Flugmaður. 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 Lau. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Ævintýri. Ævintýri. Hugrekki. Hugrekki. Foreldrar. Foreldrar. Nagli. Nagli. Annað. Annað. Taka. Taka. Nemandi. Nemandi. Flugmaður. Flugmaður. Lá. Lá. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Hált. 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 Hættulegt. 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 Öðlast. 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 Einhver. Einhver. Einhver.
Einhver. Traust. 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 Fylla. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Kóróna. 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 Bænum. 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 Nútíma. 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 Hált. Hált. Hættulegt. Hættulegt. Öðlast. Öðlast. Einhver. Einhver. Traust. Traust. Fylla. Fylla. Enka aðila. Enka aðila. Kóróna. Kóróna. Bænum. Bænum. Nútíma. Nútíma. Eyða. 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 Sveifla. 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 F. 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 Daglega. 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 Bilen. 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 Aðeins. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar.
Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Bara. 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 Endurheimta. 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 Eyða. Eyða. Sveifla. Sveifla. F. F. Daglega. Daglega. Bílin. Bílin. Aðeins. Aðeins. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Bara. Bara. Endurheimta. Endurheimta. Festa. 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 Vasaklútur. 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 Íkorna. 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 Dónalegur. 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 Friður. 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 Keppninni. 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 Öld. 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 Hæð. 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 Ungur. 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 Heppin. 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 Festa. Festa. Vasaklútur. Vasaklútur. Íkorna.
Í korna. Dónalegur. Friður. Keppninni. Öld. Hæð. Ungur. Heppin. Bíta. Bíta. Markaður. Markaður. Eiga. Ýmsar. Sjötta. Einhvers staðar. Póka. Sigla. Telja. Bíta. Markaður. Eiga. Ýmsar. Sjötta. Einhvers staðar. Póka. Sigla. Telja.
Sirkus. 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 Áhugamál. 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 Gras. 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 Kjósa. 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 Betra. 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 Áttunda. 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 Björt. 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 Slys. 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 Vandræðalegur. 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 Bítu. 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 Sirkus. Sirkus. Áhugamál. Áhugamál. Gras. Gras. Kjósa. Kjósa. Betra. Betra. Áttunda. Áttunda. Björt. Björt. Slys. Slys. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Bítu. Bítu. Þetta. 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 No. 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 Markmið. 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 Alveg. Alveg. Alveg.
Alveg. Trúa. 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 Hreyfing. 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 Tilheyra. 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 Ferðast. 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 Úti. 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 Málmur. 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 Þetta. Þetta. Nó. Nó. Markmið. Markmið. Alveg. Alveg. Trúa. Trúa. Hreyfing. Hreyfing. Tilheyra. Tilheyra. Ferðast. Ferðast. Úti. Úti. Málmur. Málmur. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Mars. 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 Afrita. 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 Baðherbergi. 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 Klæðast. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Verkfall. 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 Takmörk. Takmörk.
Takmörk. Takmörk. Bráð. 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 Olja. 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 Reiðufé. Reiðufé. Mars. Mars. Afrita. Afrita. Baðherbergi. Baðherbergi. Klæðast. Klæðast. Nú þegar. Nú þegar. Verkfall. Verkfall. Takmörk. Takmörk. Bráð. Bráð. Olja. Olja. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Risaeðla. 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 Almennt. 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 Sleppa. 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 Sammála. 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 Móta. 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 Nema. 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 Jafnvel. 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 Áhugavert. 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 Hávar. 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 Taka eftir. Taka eftir. Risaeðla. Risaeðla. Almennt.
Almennt. Sleppa. Sleppa. Sammála. Sammála. Móta. Móta. Nema. Nema. Jafnvel. Jafnvel. Áhugavert. Áhugavert. Hávar. Hávar. Mikilvægt. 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 Ljóð. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Engin. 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 Mikið. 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 Slæmt. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Slétt. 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 Leiðilegur. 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 Saltur. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. Ljóð. Ljóð. Kveikja á. Kveikja á. Engin. Engin. Mikið. Mikið. Slæmt. Slæmt. Á bak við. Á bak við. Slétt. Slétt. Leiðilegur. Leiðilegur. Saltur. Saltur.
Frumskógur. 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 Þjóta. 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 Undarlegt. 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 Rólegur. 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 Eitthvað. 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 Reglíf. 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 Notæft. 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 Ferð. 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 Varlega. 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 Giftast. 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 Frumskógur. Frumskógur. Þjóta. Þjóta. Undarlegt. Undarlegt. Rólegur. Rólegur. Eitthvað. Eitthvað. Reglíf. Reglíf. Notæft. Notæft. Ferð. Ferð. Varlega. Varlega. Giftast. Giftast. Uppáhalds. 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 Vinna. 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 Greiða. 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 Gefa. Gefa. Gefa.
Gefa. Rífast. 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 Fjara. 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 Sjönta. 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 Hlusta. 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 Orsök. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Vinna. Vinna. Greiða. Greiða. Gefa. Gefa. Rífast. Rífast. Berg. Berg. Fjara. Fjara. Sjönda. Sjönda. Hlusta. Hlusta. Orsök. Orsök. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Ennþá. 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 Hiti. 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 Hata. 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 Diskur. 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 Fist. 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 Hvað. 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 Leiva. Leiva.
Leifa. Leifa. Myrkur. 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 Nokkrir. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Ennþá. Ennþá. Hiti. Hiti. Hata. Hata. Diskur. Diskur. Fyrst. Fyrst. Hvað? Hvað? Leifa. Leifa. Myrkur. Myrkur. Nokkrir. Nokkrir. Munur. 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 Deila. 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 Blása. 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 Grínisti. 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 Miðja. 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 Viðgerð. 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 Vaxa. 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 Mikill. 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 Heimskur. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Munur. Munur. Deila. Deila. Blása.
Blása. Grínisti. Grínisti. Miðja. Miðja. Viðgerð. Viðgerð. Vaxa. Vaxa. Mikill. Mikill. Heimskur. Heimskur. Skiptast á. Skiptast á. Vandræði. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Sulta. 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 Gróft. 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 Rík. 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 Lána. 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 Hefðbundin. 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 Hillu. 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 Sætur. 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 Klóra. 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 Vandræði. Vandræði. Koma inn. Koma inn. Sulta. Sulta. Gróft. Gróft. Rík. Rík. Lána. Lána. Hefðbundin. Hefðbundin. Hillu. Hillu. Sætur. Sætur. Klóra. Klóra.
Skifta. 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 Pakki. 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 Borð. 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 Áhorfendur. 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 Verður. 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 Kasta. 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 Vel. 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 Skilja. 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 Umönnun. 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 Meðal. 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 Skifta. Skifta. Pakki. Pakki. Borð. Borð. Áhorfendur. Áhorfendur. Verður. Verður. Kasta. Kasta. Vel. Vel. Skilja. Skilja. Umönnun. Umönnun. Meðal. Meðal. Flýja. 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 Ellefta. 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 Matvöruverslun. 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 Vista. Vista. Vista.
Vista. Kæru. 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 Dagblað. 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 Kynna. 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 Án. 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 Velja. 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 Aftur. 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 Flýja. Flýja. Ellefta. Ellefta. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Vista. Vista. Kæru. Kæru. Dagblað. Dagblað. Kynna. Kynna. Án. Án. Velja. Velja. Aftur. Aftur. Ódýr. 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 Saman. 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 Rúm. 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 Veltu. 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 Frí. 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 Þungur. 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 Flytja. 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 Stykki. Stykki.
Stykki. Stykki. Bæði. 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 Útsýni. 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 Ódýr. Ódýr. Saman. Saman. Rúm. Rúm. Veltu. Veltu. Frí. Frí. Þungur. Þungur. Flytja. Flytja. Stykki. Stykki. Bæði. Bæði. Útsýni. Útsýni. Fingur. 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 Alvöru. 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 Tölva. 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 Aldrei. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Verð. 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 Verða. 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 Kolkrabba. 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 Lengra. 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 Blokk. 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 Fingur. Fingur. Alvöru. Alvöru. Tölva.
Tölva. Aldrei. Aldrei. Ruggla saman. Ruggla saman. Verð. Verð. Verða. Verða. Kolkrabba. Kolkrabba. Lengra. Lengra. Blokk. Blokk. Tannkrem. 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 Ríkur. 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 Fjársjóður. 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 Orðabók. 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 Byrðast. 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 Mest. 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 Tvisvar. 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 Krakki. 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 Bekk. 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 Hunsa. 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 Tannkrem. Tannkrem. Ríkur. Ríkur. Fjársjóður. Fjársjóður. Orðabók. Orðabók. Byrðast. Byrðast. Mest. Mest. Tvisvar. Tvisvar. Krakki. Krakki. Bekk. Bekk. Hunsa. Hunsa.
Leif. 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 Biomint. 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 Dagsetning. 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 Strand. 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 Sjúkrabíll. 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 Flótt. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Alltaf. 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 Löngun. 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 Sigurvegari. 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 Leif. Leif. Biómynd. Biómynd. Dagsetning. Dagsetning. Strönd. Strönd. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Flótt. Flótt. Annað hvort. Annað hvort. Alltaf. Alltaf. Löngun. Löngun. Sigurvegari. Sigurvegari. Þvottahús. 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 Öðruvísi. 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 Sem. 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 Efni. Efni. Efni.
Efni. Þeirra. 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 Stutt. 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 Venja. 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 Hækka. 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 Líka. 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 Sapna. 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 Þvottahús. Þvottahús. Öðruvísi. Öðruvísi. Sem. Sem. Efni. Efni. Þeirra. Þeirra. Stutt. Stutt. Venja. Venja. Hækka. Hækka. Líka. Líka. Safna. Safna. Jarðvegur. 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 Par. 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 Viss. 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 Röð. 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 Síðan. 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 Passa. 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 Körfubolti. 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 Setning. Setning.
Setning. Setning. Gott. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Jarðvegur. Jarðvegur. Par. Par. Viss. Viss. Röð. Röð. Síðan. Síðan. Passa. Passa. Körfubolti. Körfubolti. Setning. Setning. Gott. Gott. Fara framhjá. Fara framhjá. Framboð. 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 Strax. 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 Má. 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 Skák. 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 Gleyma. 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 Mæta. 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 Skína. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Haf. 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 Fullkomin. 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 Framboð. Framboð. Strax. Strax. Má.
Má. Skák. Skák. Gleyma. Gleyma. Mæta. Mæta. Skína. Skína. Við hliðin á. Við hliðin á. Haf. Haf. Fullkomin. Fullkomin. Snjallt. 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 Allavega. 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 Hrópa. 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 Hvar. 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 Mynd. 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 Skáp. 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 Leikhús. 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 En. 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 Teiknimynd. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Snjallt. Snjallt. Allavega. Allavega. Hrópa. Hrópa. Hvar. Hvar. Mynd. Mynd. Skáp. Skáp. Leikhús. Leikhús. En. En. Teiknimynd. Teiknimynd. Til hamingju með það. Til hamingju með það.
Greiði. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Skref. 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 Þorp. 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 Þjófur. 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 Saga. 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 Finna. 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 Höndla. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tvöfalt. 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 Greiði. Greiði. Flýttu þér. Flýttu þér. Skref. Skref. Þorp. Þorp. Þjófur. Þjófur. Saga. Saga. Finna. Finna. Höndla. Höndla. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tvöfalt. Tvöfalt. Ljúfengur. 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 Vitlaus. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Himinn. Himinn. Himinn.
Himinn. Hækkaði. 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 Stöð. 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 Vakandi. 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 Höfuðverkur. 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 Tjörn. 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 Tungu. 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 Ljúffengur. Ljúffengur. Vitlaus. Vitlaus. Æfa sig. Æfa sig. Himinn. Himinn. Hækkaði. Hækkaði. Stöð. Stöð. Vakandi. Vakandi. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Tjörn. Tjörn. Tungu. Tungu. Nefna. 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 Búast. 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 Rétt. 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 Duglegir. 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 Mun. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Reiður. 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 Háskóli. Háskóli.
Háskóli. Háskóli. Neta. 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 Þyrla. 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 Nefna. Nefna. Búast. Búast. Rétt. Rétt. Duglegir. Duglegir. Mun. Mun. Í gegnum. Í gegnum. Reiður. Reiður. Háskóli. Háskóli. Neta. Neta. Þyrla. Þyrla. Sársauki. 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 Augljóslega. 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 Sviði. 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 Frægur. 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 Fyrirtæki. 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 Ræðu. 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 Peninga. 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 Met. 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 Bekknum. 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 Kastala. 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 Sársauki. Sársauki. Augljóslega. Augljóslega. Sviði.
sviði. Frægur. Frægur. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Ræðu. Ræðu. Peninga. Peninga. Met. Met. Bekknum. Bekknum. Kastala. Kastala. Vondur. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hönnuður. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Tungumál. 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 Kvarta. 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 Eia. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Læsa. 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 Augnablik. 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 Vondur. Vondur. Hver sem er. Hver sem er. Hönnuður. Hönnuður. Halda áfram. Halda áfram. Tungumál. Tungumál. Kvarta. Kvarta. Eia. Eia. Taka þátt. Taka þátt. Læsa. Læsa. Augnablik. Augnablik.
Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Pósthús. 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 Vilt. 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 Halda. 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 Neita. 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 Hátt. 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 Súkkulaði. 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 Við. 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 Skjóta. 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 Breiða út. Breiða út. Pósthús. Pósthús. Vilt. Vilt. Halda. Halda. Neita. Neita. Hátt. Hátt. Súkkulaði. Súkkulaði. Við. Við. Skjóta. Skjóta. Undirrita. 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 Fiona. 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 Feynman. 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 Magaverkur. Magaverkur. Magaverkur.
Magaverkur. Verkfræðingur. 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 Draga. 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 Kettlingur. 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 Byggja. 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 Skipstjóri. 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 Vinsæll. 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 Undirrita. Undirrita. Þjóna. Þjóna. Feimin. Feimin. Magaverkur. Magaverkur. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Draga. Draga. Kettlingur. Kettlingur. Byggja. Byggja. Skipstjóri. Skipstjóri. Vinsæll. Vinsæll. Dauður. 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 Brjóta. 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 Annar. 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 Stemma. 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 Einmana. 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 Innihalda. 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 Opinber. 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 Inni. Inni.
Inni. Inni. Lífið. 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 Fljótur. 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 Dauður. Dauður. Brjóta. Brjóta. Annar. Annar. Stemma. Stemma. Einmana. Einmana. Innihalda. Innihalda. Opinber. Opinber. Inni. Inni. Lífið. Lífið. Fljótur. Fljótur. Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Sundl. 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 Hrættur. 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 Blóð. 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 Mæla. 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 Japanska. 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 Tár. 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 Andstæða. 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 Ósk. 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 Ita. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Sundl. Sundl. Hrættur.
Hrættur. Blóð. Blóð. Mæla. Mæla. Japanska. Japanska. Tár. Tár. Andstæða. Andstæða. Ósk. Ósk. Íta. Íta. Hljóður. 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 Segja. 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 Bath. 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 Oft. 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 Nágranni. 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 Franska. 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 Heiðarlegur. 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 Afhýða. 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 Vísindi. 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 Fella. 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 Hljóður. Hljóður. Segja. Segja. Bað. Bað. Oft. Oft. Nágranni. Nágranni. Franska. Franska. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Afhýða. Afhýða. Vísindi. Vísindi. Fella. Fella.
Fljótlega. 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 Útskrifast. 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 Lína. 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 Fær. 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 Könguló. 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 Höfuðborg. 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 Veit. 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 Virðingu. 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 Heimurinn. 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 Svangur. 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 Fljótlega. Fljótlega. Útskrifast. Útskrifast. Lína. Lína. Fær. Fær. Könguló. Könguló. Höfuðborg. Höfuðborg. Veit. Veit. Virðingu. Virðingu. Heimurinn. Heimurinn. Svangur. Svangur. Herra. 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 Sólríka. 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 Knúsa. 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 Pinta. Pinta. Pinta.
Pinta. Engill. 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 Láta. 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 Klifra. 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 Tannpína. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Vinsamlegast. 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 Herra. Herra. Sólríka. Sólríka. Knúsa. Knúsa. Binda. Binda. Engill. Engill. Láta. Láta. Klifra. Klifra. Tannpína. Tannpína. Í kring. Í kring. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Annar. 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 Hósti. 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 Jól. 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 Kalla. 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 Vatnið. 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 Vinkjarnlegur. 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 Á milli. Á milli.
Ámittli. Ámittli. Karteplu. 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 Lesa. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Annar. Annar. Hósti. Hósti. Jól. Jól. Galla. Galla. Vatnið. Vatnið. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Ámittli. Ámittli. Karteplu. Karteplu. Lesa. Lesa. Sixalkalina. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Fyrirgefningu. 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 Gönguferðir. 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 Segull. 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 Fyrirgefa. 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 Teikna. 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 Erlendum. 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 Þægilegt. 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 Gagn. Gagn. Sixalkalína. Sixalkalína. Einu sinni.
Einu sinni. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Gönguferðir. Gönguferðir. Segull. Segull. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Teikna. Teikna. Erlendum. Erlendum. Þægilegt. Þægilegt. Sjúkrahús. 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 Gæti. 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 Ótti. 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 Súr. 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 Fylgja. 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 Sölu. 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 Standa. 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 Gott. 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 Eldhús. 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 Hræðinlegt. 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 Sjúkrahús. Sjúkrahús. Gæti. Gæti. Ótti. Ótti. Súr. Súr. Fylgja. Fylgja. Sölu. Sölu. Standa. Standa. Gott. Gott. Eldhús. Eldhús. Hræðinlegt. Hræðinlegt.
Tegund. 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 Fjórða. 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 Ekkert. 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 Manneskja. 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 Áætlun. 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 Hvers. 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 Fjórðungur. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Heyra. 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 Þótt. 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 Tegund. Tegund. Fjórða. Fjórða. Ekkert. Ekkert. Manneskja. Manneskja. Áætlun. Áætlun. Hvers. Hvers. Fjórðungur. Fjórðungur. Hér að framan. Hér að framan. Heyra. Heyra. Þótt. Þótt. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Sína. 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 Kraftaverk. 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 Hamar. Hamar. Hamar.
Hamar. Sofa. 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 Ungfrú. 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 Neitt. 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 Þakka. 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 Kúla. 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 Venjulega. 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 Á meðan. Á meðan. Sína. Sína. Kraftoverk. Kraftoverk. Hamar. Hamar. Sofa. Sofa. Ungfrú. Ungfrú. Neitt. Neitt. Þakka. Þakka. Kúla. Kúla. Venjulega. Venjulega. Hugur. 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 Þreyttur. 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 Erfitt. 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 Kenna. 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 Hellir. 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 Hver. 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 Þörf. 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 Stærð. Stærð.
Stærð. Stærð. Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Meiða. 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 Hugur. Hugur. Þreyttur. Þreyttur. Erfitt. Erfitt. Kenna. Kenna. Hellir. Hellir. Hver. Hver. Þörf. Þörf. Stærð. Stærð. Búa til. Búa til. Meiða. Meiða. Latur. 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 Útskýra. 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 Fortíð. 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 Vekkur. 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 Uppskeru. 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 Nerra. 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 Inngangur. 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 Gjöf. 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 Snyrtilegur. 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 Fagna. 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 Latur. Latur. Útskýra. Útskýra. Fortíð.
Fortíð. Vekkur. Vekkur. Uppskeru. Uppskeru. Hnerra. Hnerra. Inngangur. Inngangur. Gjöf. Gjöf. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Fagna. Fagna. Fá. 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 Lím. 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 Örlítið. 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 Trubla. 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 Starf. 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 Hugsa. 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 Skál. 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 Dýrmætur. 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 Tjá. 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 Hringur. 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 Fá. Fá. Lím. Lím. Örlítið. Örlítið. Trubla. Trubla. Starf. Starf. Hugsa. Hugsa. Skál. Skál. Dýrmætur. Dýrmætur. Tjá. Tjá. Hringur. Hringur.